no hay nadie más peligroso que una persona que sea capaz de estar sola consigo misma, con sus pensamientos, aguantando las miradas de los demás, aguantando las críticas y cómo le juzgan y cómo todo el mundo tiene pena por esa persona. No, pobrecita, hombre, le decimos que se venga, que se siente con nosotros. No hace falta. No te necesita. Como que la sociedad deduce que cuando estás solo es porque no tienes otra alternativa. Y a veces es verdad, a veces te toca comer solo o estar solo, pues porque en ese momento no hay nadie para que se siente contigo. ¿Ok? Pero a veces estás solo porque quieres estar solo.